a woman, you know you are very expensive as a woman. You know, my husband tells me, say, you are even more expensive than my car. I say, that's why I'm a woman. That is one of the major reasons wey make this Sophia matter, women no do women supporting women. Nah, because una know why? It's a case of baby mama. It's not a case of wife. Una hear as Pastor Funke talk am say, even her own husband go tell am say, you are expensive more than the material things wey dey for the house, more than the material things wey dey for the world. He say, yes, that's why I'm a woman. As a woman, you should learn how to carry yourself like that woman wey you be. Not only to dey make up o, no be only to dey wear puff puff gown, no be only to dey wear pink jeans, no be only, yes, my people, no be only to dey even dey wear akbola or boot. So, my great people, welcome back again to my YouTube channel. As always, I am back here again, my people, to tell una how the matter dey be. My people, una know say as the matter dey happen for yonder, we go dey carry am dey knack am put for our table here. All of us go come chook mouth put, talk our mind as e be. Can you guys imagine? Davido don marry. Yet, this particular baby mama, wey dem dey call am say Sophia, in fact, all of them o, but why this Sophia own dey like this? Be say, if for her mind, she think say na promote all those fan page, all those fans dey promote am. Still dey carry her name fuku, fuku, fuku everywhere, dey attach with Davido wey don marry, move on. Even dey tell the whole world that I am happily married and I love the way wey I marry and I'm staying married. And any small thing, if Sophia do wrong, if the netizens, Nigerian, I no dey nail Nigeria, dem no dey look Uche face. Wey dem go come out, come react, both the men and the women. Even under my own very comment section, I dey see some of the men comments dem. My people, wey dem go dey do something wey be say e relate to love, dem say in case like Sophia. My people, the thing go dey disturb my mind. Say, this Sophia, I think say na only Davido's, only Davido fans or Chioma fans. Dem no know wetin dey happen. I no know whether dem travel, dem no dey Nigeria. Even dem no dey Nigeria. So their fans no dey tell dem say these people wey dey hammer on this matter no be only Chividos o. But e go just as their fans go come out, dem go just dey shout, Chividos dem do like this, Chividos dem say like this. Madam, dem say make you move on. Stop to dey bring matter wey relate with you and the Davido, so that if una wan settle because of that your pikin o, to co-parent in peace, that is the settlement wey we dey talk for here, to co-parent in peace. Abi you like as dem tell you say keep am? Since wey dem say keep am, una say e no dey pain una for body, but sleep no gree catch una for house again. For una to know say yes, this matter wey we dey talk for here, no be only Chividos dey chook mouth put. Make una come watch this woman wey carry one matter come outside. If you see ngongoro wey dem dey tell am under the comment section, if na Chividos still dey tell am, make I hear. If na Sophia, na dem go say Chividos, Chividos. Make una listen first. I dey come back. Una dey send this man DM. But since wey he just get this car, he just, the DM dey increase o. Ah, na wow. When we dey dey drink garri, una no see am o, send am daddy. Eh? This one say, "Hi, I just want to let you know that I offer private massage. This is my number in case you need." In case you need me. This one say, the thing wey dey vex me, I check because none of these people don buy my own mark. Una never buy. If you say you don buy perfume from my hand or buy soap from my hand, I go say, "Okay, it's okay." You never buy anything from me. And you dey send my husband there. Eh? This one say, "Thank you for the car you bought for our mama." Wetin she no even sabi type wetin she dey type. "I would like you to have my number just in case you want to have fun." I said, God, see, if you know say you don send DM, because dem plenty, I no fit dey. If you know say you don send am DM, just go now, go buy, even if say na my soap. 'Cause next thing wey you go see, I go publish your DM with your name. You know, una know una sef. Just na the reward be that. Wetin go make me cool down? Say una go buy my perfume or you go buy my soap. Apart from that, I give you people 24 hours. I will publish your names. Una think say I dey joke? Just go and buy my market now. And so they just dey tell this madam under the comment section, you dey look for who wan buy your market. Why you no post the names dem? Why you no post the pictures dem? Oh, Linda Ikeji, na lie, this woman dey lie. Blah, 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 blah. My people, na so they dey give this woman try try under comment section. If to say na Sophia, na so they go say, oh, my people, Chividos, Chividos, Chiv. Na lie. Make una try una best to move on small. Small thing like this. The move on wey Sophia talk say she want to move on, she no even reach at least 1 month. 1 month. And you no even come back with your trending with a new boyfriend or at least business or any new updates. Still the same old, the same thing, old, old. Either you are coming back with the Davido trending, oh, you posting anniversary where you carry your daughter go. Ah, my people, if you want to talk now, they go say you are bubu. Bubu wetin? Who dem dey bubu? Una dey know wetin this Sophia bloggers dem dey do Chioma and Davido. Una know wetin dem dey. Abi una dey watch, una dey listen, una dey comment finish. Una come stylishly poof nyash, dey pass back, dey go dey do like say una na better pass. Ah, na bubu, na dey bubu this one. Abeg, if una dey type all those bubu, make una dey go far away, go type all those kind thing. Because for here, nobody dey bubu anybody for here. Na wetin dey shele, wetin dey happen, na we dey talk. A vacation wey you and your daughter don go finish, and you already know say you and the man wey born the pikin, una no dey in good terms. Yes, you come still do carry the pikin come outside again with the vacation wey una go, say you dey do anniversary, and you no one day come out come tell us, apart from the saga wey you and the man get because of child custody, come tell us say David father has been doing well, or like, you know, that kind of a thing. Kudos to my daughter's father, the grandfather is doing like this, is doing like, no, you no talk all those kind things. You continuously dey claim like say na only you wan dey do everything, until you know say yes, if you no talk the truth now, they go put the thing for inside affidavit. Now you come and come talk am. Now the whole thing come be like say e slide small now. You don come back again, again, dey act like say na only you wan. You go even dey act like say since you even born that your daughter sef, say na only you wan dey buy the chalk, dey buy the notebook, dey buy everything. Like Davido money no one day enter inside, or Davido abandon the child. See wetin this blog page come dey tell Sophia. This person come dey talk say this is why he married Chioma, because she gives him peace of mind. Reactions as Sophia Momodu resume shading Davido. My people, una know as this matter comot sleep for Sophia Momodu eye. Sophia no sleep again because of say dem dey tell am o. Na so dem come dey talk say Davido dey pay people, dey bubu am. Sophia talk am for affidavit, say Davido dey pay people to go bubu am. Wetin go Davido wan go pay people to come and bubu Sophia? My correct, correct people, sometimes, even as I dey like this, e get some kind things wey be say you go come at me, you go talk, you go still think am. Who you think say you want to talk to? You think say na only your set of people you want to talk to? You believe, you forget say in this world we have different kind of categories. You just think as you just come and come talk, everybody go just dey clap and dey follow you. Na so all Sophia bloggers just dey count, dey follow. Oh, dey use because of this thing wey blog page talk, dey insult Chioma, no insult wey dem no insult Chioma. And let me tell you guys one thing wey una no know. It's high time, very, very highly time you guys stop this comparison of Sophia and Chioma. Make we no dey do like say we dey too dey high rate people, or we no dey lower anybody, we no dey high anybody, but we dey bring news, we dey talk matter how e be. Yes, why I talk am say I dey bring matter here how e be. You don't need to high Chioma and Davido. They are already high. Yes. Davido high. If they want to rate people like billionaire's wife dem, no be Chioma they go first of all put. If they don put, na so una go see as they go list Chioma. She go dey for number one for there. They go list this Regina Daniel. They go put her for there. They go bring this Ifeoma latest wife to this our singer Rude Paul. They go bring up. Na so they go dey bring out. Abi una no dey waka dey jam all those kind thing for internet wey be say dem go dey size billionaire's wife dem, or like ladies wey don still climb, wey don make am. Now, see, my people, I no know. I never see Sophia name for there. Maybe the day wey dem go do baby mama's rate, dem fit classify Sophia put for inside there based on say na Davido. Na Davido go still make dem put am. Na Davido umbrella na im Sophia take dey carry dey waka everywhere. This one wey una dey do Momodu, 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 the Momodu no give Sophia any umbrella. Sophia no use that Momodu take do anything. Na still the same the Davido. Sophia baby, first baby mama of Davido, first baby mama Davido. Na im dey take give am the rate wey dey give am till today. And Sophia no utilize the thing well. Instead, she categorize the whole umbrella wey Davido shadow give am, turn am to saga. All those ones na im dey call ingrate. Like wetin so many people dey type on that comment section. They say if Sophia na some people wey be say Davido give that platform. So Davido give Sophia a platform. You no go hate Davido, you no go hate yourself, you no go hate your child. E no marry you, no marry you, because no be all bed wey man and woman go na im dey end as husband and wife. Sometimes sef, husband and wife go don marry, they go still share garri. Not to say they no do again. Yes. Not to talk of the one wey be say they no first engage you, they no first go your mama place or your papa place go do introduction, say, "I come know who they dey call Sophia." Una no gree move on. And the end now, una go come back. "Oh, Chividos no gree Sophia, leave Sophia." Sophia, na she no gree leave Chividos. Anything wey Sophia even like Chioma sef. Na so e dey pepper Sophia for body anyway wey she hear Chioma name. Make una take it easy. Make I read this Ruth Paul. Wetin e come out come talk. Any small thing, if una see Sophia for road, una go fit talk to am. Una go fit, if you just see somebody for road, you begin to dey insult am. If Sophia see people for road, make she do katikati, they go give am to am as e be now. They go position Sophia as e be. But if she still see people for road, she go respect herself quietly, waka pass her own. People go still respect themselves quietly, pass their own. Abi if na so everybody dey talk am, nobody for dey even dey talk for social media again now. Even una wey dey talk, una for no dey talk, because if una see Chioma and Davido, una no go fit ever try am. So una wan do here. Where you wan even from start? Abeg, make I read Ruth Paul Okoye wetin he carry come knack for social media. Singer Ruth Paul wrote, "Only on social media, people tend to believe that their opinion is to insult someone that they might never meet in their lifetime. They can't even achieve the person's 1% in their next generation. Anyways, what do I know? Data is available. Some people for their mind sef, dem dey Napoli board meeting, dem know everything. Stay strong." Una know say this Ruth Paul, since when he leave a wife, come go marry Ifeoma, my people, no be small thing o. He and Ifeoma dey go through. Then some people dey give Ifeoma gbas gbos. Una know say Nigeria no dey take eye see say you go marry person husband, even if they don even separate before you come in sef. But if to say Ruth Paul, make e be Paul, na him know for there. If to say Ruth Paul give a little bit chance, like space, there was no space now. As he and the wife just divorce, na so he just bring Ifeoma in. So even when Ifeoma don explain tire say he was not in the picture, my people, some people don't want to believe o, but anyways, that is for that. Just the same thing like as Sophia bloggers and all their fan page, they act like say their opinion matters when it come to billionaire Davido, singer Davido, international man. Na una go tell Davido whom to marry. Before, Davido na cool person, good person, good father, best father. The moment he just dump the Sophia, una just carry Davido put for table. Dey disgwangwa every day by day. Una come even carry this Chioma matter for head like say una with Chioma get personal issue before. Like say una know Chioma before. If they want to talk, they go dey talk say, "Do you know them? Do you know Davido? Do you know Chioma?" Una sef, una know Sophia? Una with Sophia dey live for the same house? Na so una go do, una go carry Sophia daughter, una go use am go insult Chioma. Una go even use am take dey insult the man wey una claim say na im papa. Yeah, my people, my people, if somebody see truth, make dem dey talk am o. This one, when people dey go dey tell Sophia say, "That is the reason why I marry Chioma, that is the reason why I marry Chioma," e dey pain am. They go come begin to dey insult Chioma. Na Chioma go tell netizens say make dem dey talk like that? I mean, abi na Chioma na im go dey tell Sophia say, Carry your matter come out table every day by day so that people go dey see wetin dem go dey tell you. Make Sophia shift small. Make she stop to dey do like say kati kati kati, because all those ones no be wiseness. No be like that you dey take dey know woman wey you go say, "Oh, this one e wise." Well, na your doings na people dey take dey know say, "Ah, this woman na wise o." This woman, no be say you go just dey carry your matter dey go dey make people dey drag you finish. You come go send your fan people say, "Okay, go drag Chioma and Davido, go insult am, because people wey dey come for me na because of them." Just respect yourself the way others do and earn your own respect, because Nigerian men, the young and the old, both the women wey dey inside now, dem no dey look Uche face. Dem no even, e be like himself, dem no even get joy. No, no be all of them o, some of them. If dem dey drag you for here, dem no dey look back. Una no dey see the way wey be say if dem wan give am to Burna Boy, dem go give. If dem wan give to Davido, if dem wan give to Wizkid, if everybody from A to Z. See the way wey dem take give Regina Daniel. So na Chividos na dem dey go dey give Regina Daniel woto woto. All the picture wey she and the pa Ned dey post. My people, na just say I say make I come and come talk this matter. Any small thing, Chividos, Chividos. Now dem don knack another one. My correct, correct people, I don't want this particular video to be longer than this. In my next upload, I will bring the latest one wey dem dey parade everywhere. Put am here so that una go hear. Make una tell me whether anything like that don ever exist. Abeg, make I leave my correct, correct people for here. Thank you, my people, for watching. Please don't forget to give this video a like. Now, a woman, you know you are very expensive as a woman. You know, my husband tells me, say, "You are even more expensive than my car." I said, "That's why I'm a woman." When you think you have understood a woman, she opens another page. The woman is laughing now. The next minute she's crying. Say, "What's wrong?" I don't even know. Even me, I don't know. It may be her cycle. That's a woman for you. As a woman, I don't know. I just don't feel like talking to anybody. I tell men, when there is a misunderstanding and your wife says, "Leave me, just leave me alone," and she's going, you better follow her. When follow her. Because when a woman says, "Leave me, leave me," she means, "Touch me, touch me, touch me." You will notice that as she's moving away, she's looking at you with one eye. When you get it, say, "Just leave me alone, leave me alone," it's a lie. That's how you hug her. So you don't say, "She said I should leave her, I left her." You are causing trouble. Hold her tight. That's a woman. A man is thinking, "I'm 45, I need a house. I need a house." A woman, you know you are very expensive as a woman. You know, man. I have one, but I need more than one. A woman is thinking, "Christmas is coming, what shall I wear?" And the children. And the man is saying, "Oh God." And the woman is saying, "Excuse me." And then you're wondering, you're not futuristic. No, it's because he's a man. A man defines himself by what he does. A woman defines herself by who she is. I am the wife of Bishop Adejumo. You see a woman carrying her children's pictures everywhere. You hardly find men. Well, he doesn't need all that. I am the CEO of, that's the man talking. I'm the chairman. You won't find a man say, "Good afternoon, I am the husband of." Even if the wife is, it will take something affects his ego to be telling you, "I'm the husband." No, I am the carpenter of the. He prefers to mention a job that is not that to say I'm the. Oh, you see the woman, I'm the wife of. That's the way we are made. Because when the man was created, it was because he was wanted. When the woman was created, it was because she was needed. She was needed. And when she opened her eyes, she met needs. Emotional need. The man said, "Wow, this is the bone of my bone." So something was missing. That is why, as a woman, if you don't learn to pause, Selah, and take care of yourself, you will meet needs, meet needs until you kill yourself. Husband's need, children's need, church need, friends need, in-laws need. And some people, even if you cut your head, they won't be happy. I tell women, don't kill yourself.